Shhh Dalla nascita si Anch'io l'ho fatto però Joker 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 50 euro Joker No raga adesso ride Joker Simo scrivimi in chat secondo te che sfiga Cosa mi becco nella ruota Secondo te così becco mi becco l'uovo Che mi faccio male Quarant Timo Altri 50 Ok Timo Joker top donator Con cinto Con cento euro Oh Pazzo Che sei un altro pazzo Oh cazzo Oh cazzo Cento Cento Joker Oh cazzo E' pazzo E' pazzo E' pazzo E' pazzo E' pazzo Joker Joker Siete pazzi No raga devo tagliarmi la barba a metà Mi devo tagliare la barba a metà Leo Leo Altri 11 No raga io voglio poi capire Leo quanto cavolo ha donato raga Ragazzi mi sono dimenticato di taggarlo sto pazzo di Simo E poi c'è Leo guardate ragazzi c'è Leo che continua a 11 euro a botta Leo non so come ti chiede Leo non so come ti chiede Oh cazzo Oh cazzo Simo E' diretta E' diretta con voi E' diretta con Cento Cento No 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 Sono scritto Ma mi siamo a 500 euro oggi di donazione Io non ci credo Io non ci credo Io non ci credo Ragazzi venerdì Ragazzi Ragazzi venerdì prossimo Ragazzi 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 Ancora Leo No no Fino qua Ci stanno Leo Altri Non me la fate Me la fate Ti vogliamo tanto Ragazzi Veramente Dopo ora che io non ci sto capendo niente ragazzi Ecco ragazzi Non si vede tanto la differenza Perché c'ha la La E taglia E taglia la cosa qua E No no Si intravede Si intravede Guarda qua Di qua patta Si però si Si vede No dai Ma No Ma Tu mi hai venuto la sfiga Mami Dai siete dei pezzi di farlo Dai Vediamo Siete tutte ma Dai Dai Cosa facciamo Tutta o metà Simo Simo Ti giuro Mi vendicherò Io ti dico solo questo Simo Leo non so se parlai Ma mi vendicherò Ma che schifo Ma che bello Sembra un trans Dai Sei un paio Sei un paio Sei un pazzo Sei un pazzo di fanco Sei un pazzo di fanco Sì ma Oh non mi lascia nemmeno Sei un pazzo di fanco Non mi lascia nemmeno Non mi lascia nemmeno Ti prego Ti prego Vai vai su Giaccio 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 Lui è tutto affetto Sì Alla Tutta affetto Mamma mia Alla Dio Voi è l'uomo a ruota Quasi la girate Leo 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 Se vedo una cosa Settua Ti giuro Ti picco Ma come mi si succede Oggi Mi si succede Madaglia Ma perché Leo Otri Otri Sì Porco Dio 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 Ragazzi Mi giuro Mortacci Mortacci Cioè grazie per le donazioni Ma raga Guarda E dai Finimo La casa Ma mi ti giuro Ma che c'è il cibo qua Ma mi è bruttissimo È bruttissimo Perché proprio mi sente Come se mi prende la sberla E dai Lo faccio per voi Una volta in pasta Che troia che dolore Porco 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 Che male da pronte Che male da pronte Sì è una cosa vicinale Che male da pronte Che male da pronte Che peggio che peggio La cipolla cruda C'ho la bocca che sta di menta Donato qua cipolla La fettina di cipolla È rossa Ma raga Buon appetito Vai micchi Buttalo giù Ma che ce n'è ancora C'è nel metà qua È amara Una cosa di piccante Da mangiare Non so Un'ora in più di live No Un'ora in più di live Fino alle 5 Fino alle 5 live No raga In quest'ora Cosa può succedere Cosa può succedere È di tutto micchi